kwa nini Mungu akusaidie. Niulizo inakuya kwa nini Mungu akusaidie. Leo ungali unaishi, unatembea, kwa nini Mungu akusaidie? Si kwa sababu wewe ni mkamilifu, si kwa sababu wewe unastahili, lakini kuna kitu ambacho kinaacha Mungu anakusaidia ni kwa sababu ya kile kitu aliweka ndani. Iwe huduma, iwe kipesa, iwe nguvu, kile alichoweka ndani yako cha thamani katika maisha yako ni kile kinaacha Mungu anakusaidia. Na kile kitu aliweka ndani yako, hata ulimwengu wa giza, yaani adui, anakiona na anakijua. Na acha Mungu anakusaidia ili akulinde kila leo. Ndio maana ungali unaishi, si kwa nguvu zako, si kwa sababu uko mwema, si kwa sababu uko mkamilifu, lakini amekusaidia kwa sababu anataka siku moja kile kitu kifanye kazi. Ndio maana anatazamia shukurani kwako. Kila leo ni sharti useme, singelikuwa Bwana ningelikuwa wapi? Bwana na haja ya shukurani yako ya kila leo.